Bon bini na RBC y manera tur aña RBC semper tin hopi cos bon pa tur nos clientenan y tur lo kier bira nos clientenan. Manera boso sa y boso por wak nos ta cla pa temporada di Pasco y en berdad nos ta lansa nos a lansa nos dos campaña un di nan ta di credit card. Tur e puntonan manera boso sa caba si boso tin un platinum credit card bo ta acumula punto. Anto si den e temporada aki te ku diesinku di desèmber bo por disfrutá di 15% di deskuento riba un promo code di e rewardsnan. Hopi fásil, si bo ta miembro kaba bo ta bai riba RBC Rewards Caribbean, bo ta kis e e-gift card, bo ta hinka e promo ku bo ta haya i bo ta pidi un e-gift card di 72 ora kaba bo ta haya ku 15% di deskuento. Si bo no tin tur informashon no pèrdè e oportunidat. Bo por yama nos Advice Center ku ora ke ta available 24 shete, e ta 588 0101, kinan bo ta yama puntra pa bo afsprak i atrobe si abo no por bin, nos ta bin seka bo. Dus semper nos ta keda na orde i nos por duna bo mas detaye i nos ta wara bo pa e kampaña di Visa Credit Card. I esaki no ta solamente loke RBC ta ofresé bo, so e aña aki RBC ta ofresé bo, skucha bon ke ku mi ta bai bisa bo, bo ta tuma e lening awor, nos ta regala bo ku bo ta kuminsá pag'é Te ku februari, bo skucha bon, e kampaña ta running kaba, e ta bai rond te ku 31 di desèmber. Anto kiko esaki ta enserá? Ban pone bo ta bisa bo ke fèrf òf bo sa bo ke kumpra algu mas, anto bo sa tin biaha nèt awor por ta e no ta yega pa bo tin sufisiente p'esei, no ta problema. Bo ta bin serka nos, una bes bo hasi bo sita òf bo hasi bo préstamo personal, bo no ta pag'é awor, bo ta kuminsá pag'é te februari. Dus bo ta haña un break chikito desèmber, yanüari. Kiko nos ta hasi? Ni interes ni e pago ta kuminsá kore te ku februari. Anto e ora bo ta kuminsá paga. Anto ban pone bo hasi un lening di tres aña, e ora e ta gewoon di tres aña di momento februari te ora e kaba. Dus e ta letterlijk un bonus ku bo ta haya ku nos ta regalá bo desèmber, yanüari. Anto ta bo mester probechá. Bo por yama atrobe na 588 0101 anytime. Nos ta yuda bo, nos ta yama bo pa un afsprak. Bo por yama tambe 594 6330. Nos ta yuda bo ku un afsprak. E trobe kora, abo no mester bin serka nos, nos ta bin serka boso. Dus nos ta hasi hopi agil, hopi hopi mas ban pone asina efisiente. Si abo tin, bo sa bo ta drùk, no por yega, semper nos por bin serka bo pa yuda bo. Anto i semper pregunta, konsulta, nos ta ei pa yuda boso i nos ta boso advisor. Dus kòrda e Pasku aki, no warda bo chèns, tuma kontakto ku nos 588 0101 òf 594 6330 i no pèrdè e oportunidat ku bo tambe por kuminsá paga te ku febrüari. Nos ta wara bo!